Gitel angko skiaha. Gitel angni jaksirangko skiaha. Gitel angni ja·arangna skiaha. Anga re·ongkatangon, anga re·ongkatangon, ia bobilrang rama sambao balpongkoba a·dubiko dongangaia, sil·brangaia ine agana. Hallelujah! Praise the Lord! Gito dongoba. Chingde iakon practical ka·a. Jina skide agane, ayau, angade bilgri, angkode kajakjaka, man·ja. Ia Jesu friend, jakrangna skihana, ja·arangna skihana, Jesu re·angode bide aganchakba, aro ia kattarang ga·sue dongoba, angade bobilko rikange, bikode su·ponge sugen ine aganpilaba, Bible-o dongoba. Nimda kattarangko poraibo nimsa, nimsa su·ponge, nimsa, Saitanko dakisa. Aro re·angon, rama gita re·angon, ia Saitan timi donggiparang gimikan, ha·dimo daka pra, pra, pilaigena. Hallelujah! Indakgipa Isolni nokol ong·a an·chingde. Amen. Oh, rama ia·jokon, chiba gari ia·jokon, baita a·dimo til·enga. Una bate sa nang·ni angode Saitan til·anggen. Amen. An·chingde indakgipa Isolni warriors. Jakpa, Isol. Gipin gipinde gilja re·na, na·sima gilja re·paboda, Sunday school re·paboda, ine mingna. Angade gilja. Bana aina aganchakjok. Jensalo Jisuko ra·gen. Jensalo Jisuko bebe ra·gen. Bebe ra·jok, bebe ra·jok. Chingade ki·sang bitjawaha, ki·sang bitpil bitjaha, mikkangchisa re·aigen, ine mingna. Aro ua gitan, 2003 bilsini Jisuko ra·a, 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 da·ona kingking, ki·sang chingde nipiljajok. Baita problem re·baa, baita neng·nikani re·baa, baita arikani soka, barita neng·nikani soka. Chingni baita mission field, chinga mission field, Songsrek songrango kam ka·ba, Hindu songrango kam ka·ba. Jeon nok dongja, jeon toilet dongja, je nokoan, je ge·sa A·chik songo Sipahijalanggipa songo bilsi 3 kam ka·ba Hindu songjinmao, mamung develop dongja, aro ia noko anga ka·baon, ambi saksani, ambi saksani ambi Indira Gandhi ineba, ambini okama, bi noko, bia nok ge·sa dal·e rika. Dal·e rika, bina ge·sa mamung kutturiko bia tarie dona, ia kutturian, ia nok guru ia, gede bangbangkode dingin dona ia. Inon wak, inon matchu, inon do·bok, inon a·chak. Aro ia biapon angaba tuimina Isolna kam ka·ba. Walgimik tuna man·ja, rekbut chika. Mone ma·siaba. Musuri uniba rekbut chika. Rekbutna dipa. Ha? Oe, rekbutni agana ma, diputni agana? Dipa. Ha? Dipa ong·gen. Ia, chakma donggipase. Rekbut mo? Oh, oi. Unigimin, Isolna agana, Gitel. Chinga nang·ni, de, nang·na chinga re·baa, nang·na kam ka·na re·baa. Chinga tuna man·ja, dongna man·ja dake chikgiparang donga. Baskode Gitelna agana. Gitelna agano Gitelan rekbutrangko gimataia. Amen. Ganggo chikgipa chia, ganggo chikgipa adam chiawa, ganggo tuna man·ja Gitel, ganggo bang·a. Gitel. Maina Gitelnade gimik ganggorangba rekbutba katta maniaia. Amen. Batesa agana nanga ganggona bang·ade, Lord Supper, ade, Lord Supper dakrimna aganaba. E ganggo, chingko chikna bene, chingko Jisuna an·chi donga, na an·chiko ringna node chikaibo angkoba ine. Angkode angni an·chi dongjani, angni be·enode angni an·chi jai, Jisuni an·chi dongha, Jisuni an·chi ine mingna. Jisuni an·chi bakra panode chikaibo naba ine. Chingni, hei, indakesa bebe ra·aniko an·chingde agana nanga. Amen. Ning an·chingde an·chingni an·chi ong·jaba an·chingde Jisuni an·chi haba an·chingde. Amen. Hallelujah. De, sakataibo jok.